Sejuk dan hari ya panas bener. Aduh, mana mau ngopi duit kagak, rokok habis. Nah, bocah minta jajan mulu. Emang tahu duit lagi langka. Kan jadi sedih. Mau begawe, apa yang digawe ini kagak ada. Sekolah cuma mentok di madrasah. Lulus kagak, kelas 5 keluarin. Lah keluarinnya juga agak semangga bener lagi. Lah gua disangka nyopet kain katanya. Dah, udah jadi nyesel banget gua sekarang ini. Babang ngapa yang ngedumel bayar dari tadi? Samperin ah. Babang ngapa sih, Bang? Ngedumel baik? Kagak sir, babak mah lagi sedih aja ingat zaman dulu. Kalau bisa mah lu mah jangan kayak gua dah. Makanya sir, sekolah biar bener, yang rajin. Jemuran orang nih kalau kagak disuruh angkatin, lu angkatin, bawa pulang. Lah kagak salah itu jemuran orang, Mbak. Kagak sir, babak mah bercanda doang. Emang lagi ngibur diri aja ini. Emang babang apa kagak mau kerja? Bukannya babak kagak mau kerja sir, lu jangan main gua. Lu tau kan Telkom, PLN, sama Adira ngejar-ngejar babak. Lah baba disuruh kerja di situ. Ya kagak, lagi utang. Lah, gede lu. Ya udah sana beliin baba roti. Baba mau ngopi, rotinya kagak ada. Udah sini mana duitnya? Ya minta banyak sono. Udah dah. Beli. Beli apaan, Sir? Disuruh Baba beli roti, Bang. Lu mau roti apaan? Ada roti apa aja, Bang? Lah banyak. Ada stroberi, nanas, serikaya. Tuh, banyak, lu pilih mau yang mana? Kok buah-buahan ya? Kan disuruhnya roti. Nggak jadi dah, Bang. Hei, Nasir! Itu bocah ngapa? Mbak! Mbak! Apa, Sir? Mana rotinya? Nggak ada, Mbak, rotinya. Kok kagak ada? Lah tadi gua sengaja bawa roti dari warung. Lah tadi saya nanya sama abang warungnya malah ditawarin buah-buahan. Lah buah-buahan bagaimana sih, Sir? Kata abang warung adanya stroberi, nanas sama serikaya, Mbak. Ya ilah itu mah rasanya, Sir. Sir, gua